Шупашкарти Соляное микрорайонта фургон тулли пылак шыв тупнӑ. Ун патне ачасем сукмак такӑрлатма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫак уйрӑмах ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать, мӗншӗн тесен шӗвекӗн ӗҫмелли вӑхӑчӗ 5-7 ҫул каяллах тухнӑ. Машин хуҫи ӑҫта? Ҫакна манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова тӗпчерӗ. Соляной урамри виҫҫӗмӗш ҫурт ҫумӗнчи фургон пирки йӗрке хуралҫисене телефонпа пӗлтернӗ. Полици ӗҫченӗсем пӗр тӑхтамасӑр унта ҫул тытнӑ. Анчах та пушӑ савӑтсене ҫеҫ асӑрханӑ. Сапаланса выртакансене пӗр вырӑна пуҫтарнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитнӗ ҫӗре йӗрке хуралҫисем фургона питӗрсе хунӑ. Ҫапах та йӗри-тавра хупӑсене, пушӑ кӗленчесене асӑрхарӑмӑр. Ҫак пылак шыва тӗслӗхрен 16-мӗш ҫулта туса кӑларнӑ. Хӑшӗ-пӗрин 7 ҫул каяллах срокӗ тухнӑ. Тӳлевсӗр тавара Соляное микрорайонта пурӑнакансем 3 эрне каяллах асӑрханӑ. Ачасем тӳрех ун патне сукмак такӑрлатнӑ. Фургон тӗрлӗ чипсы сухарипе те пуян пулнӑ, аса илеҫҫӗ ҫынсем. Срокран тухнӑ шӗвекпе ачасем мӗн кӑна хӑтланман пулӗ. Вылянне курнӑ да курнӑ, выляҫҫӗ. Пенсопа шывне тултараҫҫӗ сене. Уҫаҫҫӗ те веҫ, просто тултараҫҫӗ урама. Тултараҫҫӗ, машинсем ҫине ҫак бензобаксене тултараҫҫӗ. Ҫапла. Фургон хуҫине тупса палӑртма ансат мар. Унӑн патшалӑх номерӗ те ҫук. Тепӗр тесен арканнӑскерпе чупма палӑртман та ӗнтӗ. Кун пек транспорт кунта татах та пур. Сӑмах май, вӗсем ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑсмаҫҫӗ. Полицисем ҫав-ҫавах машин хуҫине тупнӑ. Уншӑн пӗр организаци яваплӑ. Анчах та вӑл темиҫе ҫул каялла панкрута тухнӑ. Ҫав вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ ачасен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханать. Халиччен аптракансем пулман пулин те пылак шыва экспертизӑна янӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.